Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skate karşınızdayız. Skate ateşini bozacağız. Evet, bugün Skate Teacher teyzemizin şöminesinde biraz yaramazlık yapacağız. Zaten Benzin bizim ve su yapacaksın. Ben benzin Zaten- nerede olduğunu biliyorum. Suyun da. Su mutfakta, benzin de Bodrum'da. Bodrum nerede? Bodrum nerede? Baba şu merdivenden sonraki kapı, hani şu kırmızı çatılı ev. Tamam. Teyzemiz üst katta. İleride yani. Bizim şurada ileride güzel bir kilerimiz var. Oraya gideceğiz. Orada her şey var. Orada her şeyimizi alacağız. Şurada değil mi o? Evet. Orada benzin var. Evet, kapımızı açıyoruz. Benzin alacağız. İçeri giriyoruz. Evet, daha önceki bölümlerde şu benzini görmüştüm burada. Şunu alıyorum. O hep orada duruyor zaten. Şu Mutfaktan da suda. Şu fakı da almak istiyorum ben. Ne olur ne olmaz. Lazım olabilir. Şu fakı da almak istiyorum. Baba eğer çok alırsam suya yeter kalmaz. Su ateşi söndürdüğü için mutfaktan suyu da alman gerek. Evet, doğru. Ama Scott teyzemize şöyle güzel bir sürpriz yapmak istiyorum şuraya. O bana koyuyorsa ben de ona şöyle güzel bir Tamam, kaç baba. ters koydum ya. Şunu bir alayım. Şöyle güzelce atayım. Heh. Şimdi nasıl kendin geçmeyi planlıyorsun? Nasıl geçsin bakalım da ben orada işim yok ki. Üst alt katta işin var senin. O ne de olsa kapıyı açtık, bak kapıya geliyor. Geldi bile. Bak kapıyı açacak, başlayacak bağırmaya. Gördün mü? Gördün mü? Sen benim elim ayağıma fak kurmaya çalışırsan ben de senin eline ayağına fak kurmaya çalışırım. Şu makine ne güzelmiş ya. Şunun üzerine çıkalım da biraz yürüyüş mü yapalım? Resmine Hayır bak. baba şeye koy. O bence. Şunun resmine baksana. Baba üst kata geliyor. Üst kata geliyor bu yine. Sen alt kata. Bence oyalanma, görevi tamamla. Biz neredeydik? Nerede? Şömine alt katta. Biz ne arayacağız şimdi burada üst katta? Üst katta işimiz yok. Alt katta mutfakta suyu alacağız. Alt kattan suyu alacağız. Bu teyzemiz nerede? Üst katta. Üst katta gelsin. Gelsin. Üst kata gelmesi iyidir. Üst kata gelmesi iyidir. Şuradan ben şöyle bir Şuraya çıktın mı baba? şöyle bir şuradan bir iniş yapayım şöyle. Baba o üst katta. Üst katta mı? Ve takıldı. Yürüyemiyor. Çok güzel, çok güzel. Öyle takıl sen. Mutfağa gidiyorum. Bırak artık o fakı diyorum. Şuraya bırakmama ne dersin? Olur. Evet. Sen sen oraya kaçacaksın. Şimdi buraya geldik. Suyu alacaksın eline. Şu muydu suyumuz? Evet. Şimdi Suyu benzine aldık. dökeceksin. Şimdi ilk önce benzini alacaksın. Hayır, ilk önce Benzini aldım. Sobaya koy. Nerede soba? Gel, git sen. Gittim. Evet. Burada. Bunun içine mi atacağım? Evet. Dökeceksin benzini. Niye? Sönecek, yangın çıkacak. Patlayacak yüzünden. Öyle mi? Evet. Bize zarar vermesin. Hayır. Zarar vermeyecek. Enerjimiz bitebilir mi? Hayır, hadi. Hadi. Koydum. Oha. Düştüm işte. Verebiliyor Pilot dedi ya. Yarım saat sonra bu ses tonu, bak senin kulağında kulaklık var diye. İnanamıyorum ya. Bunlar Baba Deniz'i dinlemeseydin ilk önce suyu dökecektin. Deniz'i dinlemeseydin. Deniz yanlış biliyor. İlk önce suyu dökecektin. Evet ya. ah gidi Deniz ah. İlk önce suyu dökecektin baba. Ne yapabilirim? Bana yanan ateşin üzerine mazot attırdın ya. Benzin attırdın. Saçım başım patlattırdın benim ya. Ne yapabilirim? Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu çarpıya bak. Böyle bir şey olabilir İlk mi? önce suyu dökeceksin baba. Gülme Deniz. Sen misin? Sen kendine güleceksin. Sakın sessiz olun. Tamam, buradan bir şey öğreniyoruz.
siz olun. Yanan bir sobanın üstüne kesinlikle yanıcı bir madde atmıyoruz. Evet ama bu oyun bir şey olmaz. Olsa sıkıntı için ninemize olur. Ya ninene zarar verelim derken Baba ben kendine biliyorum. Çünkü ben bunun videosunu izledim. Belki bize çıkar diye. Öğrenmek için. Of. O yüzden su dökülüyor ilk. Teyzemiz üşüyor. Teyzemin şöminesini bozacağız. Allah Allah. Aman ya. Benzin bitonu mu alacağım? Benzin bidonunu tekrar alacağız arkadaşlar. Gideceğiz. Ama bence bu bölümde işimiz çok kolay. Ya ben orada emin olamadım biliyor musun? Sen orada biliyorsun zannettim. Ondan attım. Baba ben biliyorum aslında. Deniz bilmiyor. Neyse. Neyse herkes yanlış öğrenebilir. Bilebilir. Sorun değil. Şimdi bu Ben teyzemiz... tüm Bu teyzemiz- şeyleri biliyorum. Mesela diğer önceki bölümü biliyorum. Söyleyeyim mi? Belki arkadaşlar da oynuyordur. Biliyordur. Tamam. Ama söylemeyeceğim. Şimdi bu teyzemiz nerede bakalım bir. Alt katta. Sanırım. Alt katta. Zaten lamba yanmaya başladı. Gördüm. Yine gördüm. Baba bence mutfakta şu anda. Ve dışarı geliyor. Mutfağa girdi. Ve dışarı geliyor. Hayır. Ama üst kata çıktı. Üst kata çıktı. Tam beklediğimiz fırsatı bulduk. Ama baba mutfakta şimdi. Beklediğimiz fırsatı bulduk. Evet mutfaktaymış. Ne ara indin sen? Aa yakalandım. Benim evimde ne işin var küçük cadı diyor bir de. Sürükledi bizi. Hani yukarı çıkıyordu o? Çıktı indi. Ya ben bu teyzeden çok korkuyorum ya. Ödüm başımı kopartıyor. Üstüme koşturunca elim ayağım tutuluyor ya. Allah'ım ya. Egemen sen beden kıpırsın oturur musun şuraya? Bu üst kata çıkmıyor muydu? Çıktı indi hemen. Ya Allah Allah. Spor yapacaktın seni oradan gördü o yüzden hemen indi. Aslında üst katta değildi o mutfaktaydı. Teyzemizin işi gücü yok, bizim etrafımızda dolaşıyor. Teyzemizin işi gücü olsa? Olsa evlerde olur. Hiçbir şey yok. Of ya. Sen zaten benzin bitonunu alsam büyük benzin bitonunu koymayacaksın. O zaman önce gidip ateşi mi söndüreceğiz? Ateşi söndürmek için su alacaksın. O sonra mazota dökeceğiz. O bunu yakmak istediğinde bu sefer sağa solu ateş tutacak. Doğru mu? Evet doğru. Sen de şu alt merdivene... Ama nasıl patladı? Baba alt merdivene kalkacaksın. Ben videoda yüklemiştim. Alt merdivene kalkacaksın. Ya. Alt merdivene kalkacaksın. Teyzem üzerime koşturduğu zaman vallahi kedi gibi pısı veriyorum ya. Kaçamıyorum bir türlü. Dur şu benzin bitonunu alman gerek baba onun için. Şu benzin bidonunu aldık. Siz bakın bu arada şu teyzemize bir bakın da. Alt katta şu anda. Beni Aynı, görebilir. aynı hatayı bir daha yapmayalım arkadaşlar. Ama ne ara çıktın sen? Of ya nereye geliyor bu şimdi? Sanırım dışarı geliyor. Geliyor mu dışarıya? Kapatmış zaten. Ama o şeyin halının altında ama dışarı geliyor. Kaç baba. Dışarı geliyor. Emin misin dışarı geldiğine? Eminim. Emin olmasın neden söyleyeyim. Bence dışarı geliyor. Kaç. Allah razı olsun. Geliyor. Bu sürekli gidiyor bir yere gidiyor ama. Baba kaç. Evet geldi. Gelsin kızım bizde bir sıkıntı yok. Şüphelendi. Şurada bir sıkıntımız yok. Aa Kapının önünde. şüphelendiği için geri döndü. Ay dön sen teyzeciğim işin gücün yok mu? Kapının kilidini açmış diyecektim. Açmamış. Ya sen kapının içinden mi geçiyorsun? Ne yapıyorsun? Deniz oyun bu. Normalde hiç kimse kilitli olduğunda anahtar hızla geçemez. Baba o alt katta bence gitmem ya doğru değil. Evet. Bir de kedi fare diye bir şey izliyordu sanırım. Yok kendini izliyor. Yarışma programı izliyor. Aynı şöyle. Karşınızda Eda ve Serkan yarışıyor. Nereye Bir gidiyor? dakika şimdi. Otur. Nereye gitti bu şimdi? Bekle bakayım. O şimdi kütüphanede kitabını okuyacak. Kütüphane mutfağa çok yakın. Oraya girersek yakalayabilir bizi. O zaman sen de başka bir... Mutfağın hemen yanında kütüphane.
Ve kesin oradan mutfağa gitti. Girme sakın. Evet kalktı. Ay. Ha uyudu. Ama hemen uyanıyor. Sessiz olursak. Aha, o işte uyudu. Baba ben bunları karıştırmıyorum. Ve mutfağa giriş yapmış. Yok yapmamış. İnanmıyorum kapıyı kilitlemiş. Baba şuradan kaç. Sakın buradan gelecek. Evet olabilir. Baba şüphelendi sakın açma. Lütfen açma. Açma lütfen açma. Nerede bu? Sanırım mutfağa doğru geliyor. Yok mutfakta değil. Ya üst kata çıksan. Uyudum. Çok kibar bir şekilde uyuyor. Çok heyecanlandım ya. Bence o seni görecek. Evet benzin bitonu. Benzin bitonunu. Baba şimdi alt merdivene kaç. Evet yaptım. Tamam bekle burada. Seni görmez. Kapını kapat. Kapını kapat. Evet kapattım. Yak bakalım. Ohohoho! Yerde yandı. Alev attırdık onu. Kamerayı bana göster bak nasıl senin. Koltuk dansını yap bakalım. Evet şöyle yap. Çok güzel. Şimdi de skate için dans ediyorum. Of. Arkadaşlar bölümü geçtik. Biraz tehlikeli bir oyun oynadık. Yanan ateşin üzerine önce benzin döktük, kendimiz patlattık. Sonra su döktük, teyzemizi patlattık. Bu bölümün sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz Baba kamerayı şimdi bana tut kötünün şeyini yapacağım. çok zıplama, çok zıplama. Tamam. Millet gidecek. Annen kızacak. Tamam. Hayır hayır zıplama öyle. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Bize destek olmayı unutmayın.